Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá bicí dhoóñr hóbor loi házir óiyi. Ibár mazé házir óiyi Israel ottu Gaza mazé ceasefire gorí baade Israel ottu ehón oinno zagar mazé zongoré barai félaiye. Zendilla niki Lebanon or onora video ibá sóiya, Lebanon or beca beci dhoóñr hamla goijjé bái. Onora video ibá só, yar baade bái luksan ki óiye de yían ó hoiyum, manúic ki luksan óiye yían ó hoiyum bái. Israel ottu beca beci dhoóñr Lebanon ore giyé de time or mazé hamla goijjé, ar beca beci luksan óiye de, luksan zibá óiye hoiyé de onora video daháiyum buli hoiyé, ibár mazé 300 bulldozer hoilé zin ki asé bái, endilla fóñça gari asé dhoóñr, endilla 300 endilla bulldozer in mane fóñça gari ki goijjé, Israel ottu ekkuwá dóngco gorí félaiye. Onora video dekí onora agottú hamla só, hamla ibár mazé hoiyé de bái, report mutabek hamla ibát onora dekó diya alok alok 10cán zagar mazé hamla goijjé. Lebanon or mazé bái ekkuwar 10 zagat ekku fúañti ceasefire gorí baade bái Hizbullah guruf ottu buzón bái hátiyar loi marar hotá féla uggwá meçir dolar dó no marer de aijja bosór ottu beci ór. Yar baade Israel ottu Lebanon ma fakkar fakkar hamla goron, mane endilla fozzat lambara goron, fozzat lattat rakón bái, saf gorí dahá zar. Toi bái hamlar abas onora dekó de beca beci dhoóñr hamlar abas óiye. Iín zodi eçe onora hamlar abas eçe ar iín fúnai beca beci dhoóñr abas óiye, óite fare YouTube ottu to alti falti gorí tora tala onora eçe ar abas no diyóre onora video ibá spelling goijjé de. Buzón bái, etolla Israel ottu beca beci dhoóñr hamla goijjé bái, onora dekkó. Kintu bái, luksan ó, etta luksan no óiye, beca beci luksan óiye. Uggwá manúic mara giyé bái hamla ibát. Onora só, ya video honnúa só, zibá dóngco óiye. Bulldozer onora zin dóngco goijjé hoiyé, Israel ottu 300 in bulldozer hotiya foribó fán lago, ekkán endilla fóñça gari ekkán hotiya foribó, onora uggwá antas goró. Endilla ekku endilla 10cán zagar mazé target gorí hamla goró ze endilla mane óite fare ar ei hísab mutabek añára video zibá dekó, ibá direct guñça ekkán óite fare zin Israel ottu yar age hamla gorí óre zin Gaza, Israel or border elakar mazé zin zaga ókkol ki goijjé, Israel endilla gór duar ókkol báñgi félaiye, kuthá ókkol, íinore thík goríbolla óite fare bulldozer íin ainné Israel ottu to Lebanon abar endilla thík ói zagói, gom ói zagói, bañdiyóre thík ói zagói, yían no sai. Israel saá de sirif dóngco bái, Arob dec ókkol, Musolman dec ókkol, sirif Musolman dóngco saá de. Etolla buli Israel ottu óite fare íin mane zin Israel ottu yar age endilla gór duar báñgi félaiye de asé, kobza goríbolla buli Lebanon or mazé yó. Íin zodi ehón thík gorí féla, te Lebanon ottu kobza gorí no faribó. Etolla hamla goijjé fán lage bái. E surat agari, ar fóñça gari zin, ziyán dekó de 300 endilla fóñça gari asé, endilla alak alak zagar mazé 300 bekkún Israel ottu hamla gorí óre 10cán alak alak target zagar mazé hamla goijjé, hamla gorí endilla 300 loti óre ki bái, ki óiye, endilla zin sura fóñça gari asé, íin dóngco ói giyé hoiyóre hoiyé report or mazé, yar baade uggwá manúic mara giyé, onora foila hé manúic uggwá luksan óiye Israel hamlar zoriya hoiyóre hoiyé. Toi bái, añí onorare Gazar babote beca beci zoruri hóbor ókkol asé, íinor hoiyum, yar agottú bái onora ekkán sóbi só, yían mazé dahá za de Netanyahu ottu átot dóri táikke zin manúic fuain de kóra bái, endilla IDF zin Gaza ttu wafes aiyé goi. Toi bái, ére aiccé de ziyán onora ekkán ziyán area dekór, gór dekór, yían óilde endilla temporary ete sátolla buli hospital banai de, endilla hospital bái. Házir íin bañdí de kiyólla hoilé zin Hamas ottu hostage ókkol, Israeli hostage ókkol eri dibo. Ítarare Israel no nizar agottú ei hospital inot gole ítara check up ókkol mane goríbolla buli, dabai ókkol goríbolla hospital íin bañdé. Kintu Hamas ottu aicó manúic ókkol hono eri no de. Te eri no dileyo Israel IDF ókkol zin neli aiyé goi Gaza ttu nuwa, ítarare yó hospital inot mazé ki goré mane ocúd check up ókkol gorér, endilla dabai ókkol gorér, óite fare mane duk óiye gail óiye, óite fare mane endilla hono ze hono mane dabai ókkol gorér ítarare, kintu hostage ókkol aicó eri no de, óite fare añí onora video ibá só de time mazé ettún eri di félailé faribo. Endilla ekkán time to bec kom, añí banai di tula loir. Toi e hísabe óite fare ettún eri di félailé fare, kiyólla time mutabek ói zargoi de, to aste aste time fura zargoi de. Toi óite fare ettún aicó foijjonto eri no de, kintu aicó foijjonto añí zette hóbor banair, aicó foijjonto zin ki ókkol asé, hostage ókkol asé, eri diyé de, endilla report or mazé lok aicó no za Hamas ottu endilla eri diyé de. Toi kintu zin onora dekór Israel IDF ókkolor mane er agottú hospital inot mazé, temporary hospital inot mazé Netanyahu ottu saibolla giyé. Toi zin ítara IDF ókkol zin Gaza ttu nile, ítarare check up ókkol goré, dabai ókkol goré, tarare dola óiye. Toi kintu aicó Hamas ottu hostage eri diyé de endilla report muntu lok fa no za. Toi bái, onora héilla beca beci video ókkol dahái, Gazar manúic ókkol zin IDF ókkol neli giyé ítarare wafes zadde, onora report ot só, házar házar manúic ókkol, buzón né, lak lak manúic ókkol zin Gazar manúic ókkol yar age Israel ottu théli óre duna di félail de asé zaga, Gaza City oinno Khan Yunis ottu kobza gorí félail de endilla asé, Israel ottu control gorí dil asé, inottú neli beci zaga to onora hoilam de 50-60% zaga bade ar inottú neli giyé. Toi ére manúic ókkol endilla házar házar wafes zar, kintu zai bade tara ki dekér de bái, no hobe, onora ítara dekér de, zai bade onora sóbi ín só, ín dekér de. Sóbi ínot ki dahá zar, kissú dahá no zar, ki dahá zar, dum balu dóil, gór banga, kuthá banga, zin edún edún tiya hóssa gorí bái, buzón né, tara cúndor gorí zindigi gorér de, ek gór, ínore buzón né, 10 tala, fañs tala, dui tala, tin tala, endilla gór zin accíl, Israel ottu ínore saf gorí meçi banai dile, onora sóbi saf gorí dahá zar bái. Toi bái, Gazar manúic ókkol de aijja bordac gorí fare de, hondilla gorí bordac gorí onora báfo na. Endilla duk gorí cúndor gorí zindigi goijjé de manúic ókkol bái, endilla cúndor cúndor gorí gór bañdile, buzón né, duk gorí. Ei manúic ze, ei manúic uno ze ín deké dóile, nizor fuain suain hori giyói, buzón né, Cúndor gorí eén uggwá foribar no tákibo Gazar mazé, zibáttu furusar manúic asé. Hámaká kessúttu maa mara giyé, kessúttu fuain mara giyé, kessúttu baf mara giyé, bái, endilla Gazar manúic ókkolor halot. Te bái, onora só Gazar sóbi hondilla gorí félaiye Israilor torfóttu. Endilla gorí Israilor torfóttu luksan ókkol goijjé. Te onora bafo aicó to kessú zagattú neeli de, onora zin aró endilla 50, ancto fañs zagar mazé Israil IDF ókkol aicó foijjonto asé. Ínottú neeli za hoidé hondilla halot hoi no fare. Riport mutabek bái, ehón illa aijja din dui din inor bútore Israil IDF ókkol fissá neeli zai baade 150 foijjonto mora lac faiyé, 150 mora lac faiyé. Zin zaga asé, sirif zaga, tura goi zaga neeli din, 150 mora lac faiyé. Aicó foijjonto aró bout lac faibar asé bái, Israile mari félaiye de. Israile IDF ókkole mari félaiye de, endilla lac faiyé de hodún 150 e foijjonto aró bout faibar asé. Toi zin aró 50, ancto fañs zaga ítara rakí, aicó foijjonto rakí di félaiye de asé. Inot hon halot goijjé, inor mazé hodún lac fa za, hoi isab no tákibo bái. Toi Israil to onora bafo tolla buli bout, añí onorare yar age hoilam de, beca beci oinno oinno zagar ze news channel ókkol asé, tara dawa gorer de 2 lak, lak 2 lak foijjonto Filistini manúic mara giyé, sirif 50, 60 házar, 70 házar zin hoór, in misar, mane, ibá ki officially report, endilla mesala tor endilla gonti no gole hodún manúic asé, lac fadde asé, ar hodún añzai fadde, lac uddá no giyan no fadde, endilla beca beci asé. Toi bái, Gazar endilla gorí dóngco goijjé, onora sóbi deikkó. Toi endilla dóngco goijjé de óile Gazar thík goitté beca beci thiañ ókkol lage. Riport mutabek bái, Gazare bóle abar banaité, abar banaité hó thiañ zorurot óibo hoilé, onora só riport mutabek 50 billion ottún endilla 70 billion foijjonto thiañ lagibo bái. Hás gorí bái, edún thiañ to añáttu giya bana Gazare saf goitté dó lagibo, hon lagibo. Gazar hoto hoto kuthá bái, bekkín tohón hánda hánda ói gór endilla cáttu ói táke bái, endilla kuijja dóle ói kuijja, dhoóñr dhoóñr kuijja dóle táke bái, endilla. Buijjó né? Toi onora bafo, inore saf goitté hodún hoctho óibo, onora ekkán zaga iyan saf goitté, onora bafor kuthá banga hoilé hondilla, kuthá ami, endilla Israil hamla zore cáttu ói giyé bái. Toi riport mutabek onora só 50 ottú 70 billion foijjonto Gazare abar wapes endilla banaibálla buli, toiyari goríbálla buli, toi 50 ottú endilla 70 billion foijjonto thiañ laibo, en hoiyóre bái riport mutabek Miyanor torfóttu hoiyé. Toi bái, onora riport iyan sailé aró saf gorí buzí fare. Riport iyanor mazé hoódde Israile Gazar 85% foijjonto zaga, mane 85% foijjonto mane ki gorí félaiye, bilkul Israilor torfóttu ki gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Gazare 100 bar, fura Gazare 100 borat goró, iyar bútore sirif 15 borat asé, mane lak ki asé de, lak thík thák asé de, ar 85% foijjonto Gaza saf gorí Israilor torfóttu dóngco gorí félaiye, ekkore báñgi cáttu gorí félaiye bái. Toi onora bafo, tin dile 50 billion ottú 70 billion foijjonto kiyólla no lagibo, onora antas goró. Ei riport iyan loi uán aró saf ói giyé bái, ze 50 ottú 70 billion foijjonto laibo hoór hotá iyan. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr riport, hás gorí Israilor torfóttu Gazattú, endilla Gazar zette Israil accíl, mane aicó foijjonto asé ya. Toi duwá dhaktar onora zin sóbi mazé dekó, ítara dunizonore Israilor torfóttu kidnap gorí félail. Israilor torfóttu dóri óre Israile ziyólot loi giyé goi bái. Kintu onora só Israil, ítara hoódde mane, ítara dunizon górot no aibó, Israilor torfóttu hoódde. Ítara dunizon górot no aibó, en hoiyóre bái, en hoiyé, aró hoiyé de ítara añára eri no diyum. En hoiyóre hoiyé, ere bútore dhaktar uggwá nam Husen, ar uggwá nam dhaktar ba Marwan. Ar lamba asé, ere maincór nam ekka lamba lamba, edur lamba no, dhaktar Husen ende dhaktar Marwan. Ítara dunizon górot, ítara mane, ítarare eri diya no zaibo, en hoiyóre bái, ítarare, mane, ítarare eri dibálla buli ze request goijjé, bari Israilor torfóttu deny gorí diye, añára ítarare eri no diyum, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, hás gorí onorare foila cúruttu Lebanonor hóbor hoiyí de, onora hoibar Lebanonor ehón Israilor torfóttu beci dhoóñr hámla gorí ehón Gaza mazé ekka hom goijjé bái. Toi onorare hoilam de Israile deal gorí, agreement gorí baade yó hámla gorí manúic mare, Israil agreement báñge. Kintu age zendilla marila no mare de. Onora só riportor mazé Israilor torfóttu ceasefire gorí baade, aijja ceasefire gorí félaiye de dui din. Ceasefire gorí baade Israilor torfóttu Gaza mazé de alok alok zagar mazé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya 19 zon loti Gazar manúic ókkol mara giyé. Onora hoiba de hondilla deal goijjé de. Yían 19 zon manúic mara giyé. Dui dinor mazé bái yar age onora riportor mazé añí fottín hoiyí de 100, 150, dui dinor mazé óile 300, 200, 300, fottí din. Ek dinor mazé 100, 150 dóri óile mara za. Tin óile dui dinor mazé 19 zon manúic maijjé de Israilor torfóttu. Age hoddún 200, dui dinor mazé 200. Tin óile bout no home né. Agreement mutabek bout manúic mara hoimmé. En yían. Israil añí onorare ek hotá hoiyí de, Israil agreement goré de, kintu agreement Israil furan no goré, Israil agreement bángat táke. Lattat mazé kuttát táke, hámla gorát táke. Kintu bái, yían ekká modot óile Gazar manúic ókkole hána fina faibo. Buijjón bái, yían modot. Buijjó né? Toi endilla óile Israil Gazar manúic ókkole bout óñc faibo agottún baró. Ó ki no? Illa sairá hottún modot ókkol goli faribo, hái fiyá loi faribo. Kintu Israil uggwá manúic to ói foila to 100, 200, 300 mari felar. Yá to ekku 19 zon mari de. Endilla ekkán mane ekkán ek dhákottu sailé ódde yían ekkán Gazar manúic ókkole cúndor gorí mane soli fare yían eri. Toi bái, añí onorare hóbor zin hoiyum inde Iranor babote hóbor ókkol zin asé, zin hoiyum bái, yar agottú, Iranor hóbor agottú Hóbor hoibar agottú onora ekkán Lebnanor arekkán hóbor hoi. Onora ziín fañszon manúic dekór, er bútore duizonor siyará dehá no zar. Ze Lebnanor ziín ki asé security force asé, tarár torfóttu báiyain, zibá Hasan Nasrullah Hizbullah gurupor commander onora beci sino. Hizbullah gurupor commander zibá Hasan Nasrullah Israelor torfóttu hámla gorí Lebnanor rajdánor mazé onora hoi faro mari félaiye. Te e ibár zibá ki asé báiyain, ibá zibá 1 bosór mara giyé de, 1 bosór óiye, yar kessú din age 1 bosór furail. E thaimor mazé 1 bosór zetót furai báiyain, ibáre mane manúic ókkole ibár yadgarilla bóli, ere beca beci manúic ókkole ki goijjé, ibár hoborstánor saidot, se beca beci manúic ókkol dol óiye, ére bóle hámla goríbolla bóli óre, ére bom ókkol fúçaibolla bóli óre, endilla plan gorédde, endilla fañszon otóba sózon foijjonto onora dekódde, sóbir mazé kessú dehá zar, endilla sózonoré Lebnanor security force or torfóttu gireftar goijjé, en hoiyóre report or mazé lok fai giyé, onora sóiya. Kiyólla, hoçé Hasan Nasrullah ze mara giyé, ibár mane hobor ziyarot goráibolla endilla gorí óre, bosór furai de loi manúic uggwá mane ocánti perecani zahér goríbolla bóli beca beci manúic ókkol dol óiye, ére bom fúçaibolla bóli óre ki goijjé de plan gorédde endilla manúic hozon, fañszon foijjonto yátoba sózon Lebnanor armed force, ya, sorry, security force or torfóttu gireftar goijjé hoiyóre. Te báiyain, onoráre ya Iranor babote ziín dhoóñr dhoóñr hóbor diyan asé báiyain, íinoré hoiyúm. Hás gorí onorá ziyán report dekór báiyain, yíanor mazé só, yíanor mazé hoódde Iranor torfóttu báiyain officially hoódde, añára hoódde sóuwan foijjonto missile city, aró sóuwan, foóila íinor hotá féla, aró sóuwan añára missile city hoilé, misailor thon, misailor thon, endilla misail, aró sóuwan dhoóñr dhoóñr añára misailor thonoré ki gorí añára toiyari gorát así. Íin toiyari gorí dile añára misailor ziín ki asé, endilla takot asé, aró tin gunna bari zaibói. Onorá yá báfo, foóila ho gunna accíl hone hoibo Iranottú power. Yá dó hámla gorónor zoriya Amerika ar Israel buijjó né bái, aicó foijjonto Israele ziín Irane hámla goijjé, aicó foijjonto thík gorí no fare bái. Ei Israele Irane ze aró sóuwan zodi bana de, aró tin gunna misailor power bare dile bái, íin ki hálot óibo fán lage bái. Ei report yían lok faiyóre onottú añáttu beca beci kúci laiggé, añáttu hás gorí beca beci kúci laiggé. Kintu Israel edde Amerika ar western country ókkol, ziín Europe ókkol asé, tará bilkúl kúci no óibo, hás gorí Donald Trump edde Netanyahu eppura dó kúci no óibo, yían loi beca beci perecani ar beca beci sintat fori zaibói. Kiyólla hoilé ze Iranor bái norom goríbolla bóli kucíc gorér, e Irane hoódde añára aró sóuwan missile city banair, ziínor zoriya añára missile ziín asé, íinor gunna aró tin gunna bari zaibói, en gorí elan goijjé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, onorá ze muúntu aiyé dekór ibá óilde Iranor uggwá commander báiyain, ibár torfóttu báiyain beca beci dhoóñr boyan di, ibár torfóttu hoiyé de, ziín añára misail ókkol banar ar endilla hálot ókkol boni ókkol, boni aiyér añárar hélaf, íinor uore añára juab dibolla fura fura toiyar así. Misail bana, nuclear, kintu añára nuclear no banai de fura duniyai hoi fare, añára nuclear bilkúl banaibolla bóli añára fura toiyar nái, kiyólla hoilé añárattú nuclearor honó zorurot nái. Yían hoiyé ibár torfóttu hoiyé. Ibár torfóttu aró hoiyé de añárattú Iranottú hár ekkán jinis faisala loibar ki asé, yían añárar dec, añára ziyán mone yían faisala loiyum de, añárar ere Amerika ar Israelor hotá loi ere faisala goijjum de no, en hoiyóre hoiyé báiyain. Hás gorí Strait of Hormuz hoiyóre ekkán zaga asé, Strait of Hormuz hoiyóre zaga yían óilde Iran de ar endilla hás gorí Iran loi bazaire doriya yían. Ar untún Dubai loiyóre Iran loiyóre mazot ekkán asé gura gori giya zaga, endilla hálot dhoil. Yar bade oçá hoto bútore Kotor, ar endilla Bahrain, endilla Erak, Kuwait, tará ar endilla Dubairó tel ókkol zaga yían bái za. Gura zaga yían óilde Irane, Iranor kobza gore zaga yían, Iran sob somoi Iran nozor raké, Iranor military ókkol táke. Tobe yían bon gorí félaibo hoiyóre Iranor torfóttu yar age hoiyé. Tobe commander ibár torfóttu hoiyé de, añára ziín gora fore ín gorír, kintu Strait of Hormuz ziyán asé, yíanottú fura duniyar beci issá endilla ki ókkol, sodori ókkol zaga yían bái sole. Toi zaga yían zodi añára bon, endilla zaga yían ziín bon goríbar babote hotá hoór, ín óilde añára hoi no fari, añára zibá dhoóñr ki ókkol asé, añára senior ókkol ziín, añárar torfór ziín dhoóñr dhoóñr leader ókkol asé, tará ín bon goittó óile añára bon goijjum, bon goijjum. Senior commander honnúa hoibar no fari, íbar fisór duk eçé hoto kuno mal laçí loi añár diya, íbaye hoódde óile añára ki goijjum, Strait of Hormuz ziyán asé, sodori ókkol goródde asé, baár dec mane kintu tel ókkol sodori ókkol goródde asé, íno añára ki goijjum, añárar mane hélaf honó ekkán kessú ódde óile, añárar leader ókkol zodi añárar ki goródde, ezazot dede óile añára Strait of Hormuz ore bon goijjum. Strait of Hormuz zodi bon goródde óile báiyain, 1 litar keransi ók, honó mane petrol ók, 1 litar zodi masal 10 tiya besé dóile 50 tiya ói zaibo, Europe decor mazé 50 tiya. Kiyólla hoilé, buijjó né bái, duniyar beci issá tel ókkol Kotorottún, Bahrainottún, Kuwaitottún, Erakottún, endilla Dubaittún, e rasta yían bái nalai loi zade. Yían zodi Irane zodi 10 minit, endilla 6 gonthalla bon gorí, 6 gonthalla bon goillé óibo bana. Bon dó gorá no foribó, bon goijjum, en hoilé dó né, Europe decor mazé ki ói zagói bana, telor dam asmanor gat uçé goi, telor dam, keransir dam, petrolor dam. Bon goríyum añára en hoilé uçé goi de. Bon goillé no, bon goillé ki hálot óibo, Israel, Amerika ar Yurop dec ókkole hoi fare. Toi ben aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzi faijjó, acá gorí onora video gán share gorí channel subscribe gorí zaiba. Aijjar hóbor gán beca beci cúndor gorí explain gorí faijjé ar beci bála laiggé. Fottí bái video gán share gorí zaiba, añí acá gorí onora share gorí diyan, share gorí diyan. Aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum.